Yeah. You are welcome back to the dopest podcast in the world. You are welcome back to the number one, the fucking Pidgin podcast in the world. You are welcome back to Anyhow Podcast. Let's fucking go. Watch that, bad guy, watch that, don't fuck, don't trip. Big girl, don't trip. Ooh. Watch that, watch that, big girl, watch that, watch that, big girl. I said, don't trip. Yeah, big girl, don't trip. La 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 la, take my money go, sha la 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 la. Shoot am for the head, na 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 na. Man, niggas say they cry, na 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 na. Say they wanna smoke banana. Make sure say she want banana. Shut it down low. See, I said this, I not say so, and this time I start am with the intro. Say so, so. So. So what's the level? How was our weekend? Before I tell una wetin I see about wetin be name Portable, I get to ask. Now, na Yoruba doings now. Which one be una Yoruba doings? I don't understand. Wetin, So, wetin be una for there now? Wetin be una for there? Na, you know the, you know be Yoruba boy, Ibadan, Osun, all of them no be the same. So? True. No Say be na be una Yoruba, Yoruba doings. I live no be where I, Yoruba I dey live for dynasty. there. No be only dynasty. Na Yoruba dynasty na. Abeg. But you know wetin I dey talk? The election, abi? So, I look my mama, na my Twitter this I see for Na Twitter, na Twitter you dey see that kind thing. Instagram no dey. I come notice say, if like say the guy dey go for one party, then if like say Davido dey the opposite party. Yeah. Then if like say the guy don come smart for the Davido earlier, then the come be like say the Davido come win last last. Yeah. I don't know the gist, but just be say the guy dey airport. Wetin I, make I tell you the video me I see. Portable dey airport, e dey curse, like, I don't know where they go to from the airport, yeah, but e dey curse people. Give me 5 years. Oh, I go big pass all those celebrity wey dey Nigeria. All those celebrity wey dey Nigeria, wey dem verify, you no reach 10. Na lie, na fake verification, fake verification dem dey use. Oga, kinima fake verification. Go check them. I get followers pass them. Dem dey buy am ni. Shey because I no wan talk. Like say, if una like, make una vote for idiot people. Make una vote for leaders. See how the country be. This one, this one, this one. Cut to, like, another clip. E dey portray for one big man say, "Ah, Baba," because money dey in hand. E don, like, literally, like, bale of money. No be, like, bundle o, bale, like. Yeah, your oga fit carry am leave. This one pass. That bundle, imagine the bundle of the bundle. Na im dey hand, like, two or three of the bundle of that bale. The guy come dey, like, hail the man, say, "Baba, this one, this one, this one." E dey hail person. And na you just actually talk say bad governance dey now, like, say you dey actually dey ginger people, say make dem no vote for idiots again. Na you dey come dey go hail. Like, that's why I say na very typical Nigerian stuff wey be say, like, most people dey talk bad about the government. Na because say dem no dey chop from the government, regardless. True. So most of them wey dey chop from government now, they go just come dey tell you say. But wetin una expect from Portable. Portable before? Portable dey find money now. I see something. No be, that's not this morning I see, I was like yesterday. Portable na the leader of the trenches. Wait, now, but see, post one video of one picture of Portable for, I don't know where that place dey, whether na Lagos or na, I don't know where e dey. But I feel like say na Osun, for be Osun State. So, the statue na like Obafemi Awolowo. The idiot dey front, pull him knicker down. Sagging or shokoto, like, to, like, level where I don't even know whether na him knee e dey or na him leg e dey, I don't know. I see the video. And then one guy dey wave flag for him back. That picture fit dey. If I find that picture, I'll send that to time, make e show the picture. I see the picture too. APC flag, they all This just dey fucking weird. And, like, why you climb this statue? Make I tell you, that go tell you the kind government wey we get, where they need person like Portable to go do campaign for them. Yes, say you be party now. Then actually, who you fucking need to fucking campaign for you? Portable. Na Portable. You know why? Because you no fit go meet Burna Boy because dem know say you be fucking fraud. You no fit go meet Wizkid because dem know say you be fucking fraud. You no fit, like, you understand? No, even if you go meet those ones, those ones no go do. They go just come do concerts, go collect their money, go now. Wetin concern them? Nah, they sef, those ones dey woke. Now those old guys, now they even take all those blood money because those ones na fucking blood money because na fucking hell be this. So why you come dey take money to go dey the hell and put more people for the hell? You don't understand? But to me, I don't feel like say any of the people wey dey rule Nigeria, I don't feel like say difference dey with most of them. Yes, now difference no dey now. So anyone wey you choose now, just lesser evil or wey you think say na him be lesser evil. Of course now. If you say for here, we dey talk say one person own good. Fucking everybody own bad. Because all of them dey rule somewhere for somewhere, and they never do any better thing. Na which all of them be so. You don't understand what we hear say you do one kind better thing. You don't understand? Yeah, but shoot, because I see one video of Wizkid wey dey talk about say you no fit hear any party or any this. See, like, those guys, they dey aware, conscious. They no dey totally driven by money again because they don make some money. Yeah. You don't understand? But Portable never. But Portable never see. He don get all the fame, but probably not all the money. Yeah. You don't understand? So you go fit actually casual. You still get money wey go still move am. Yes, then you get money wey go move am, where if he sell his soul to. Just now, because when you're selling your soul to something, why you go from these guys, they be the winch. Why you no get good road na them? Why your motor dey spoil na them? Why maybe heat dey beat you sometimes na them? Yes, so why your business no dey work sef na them. Then the people wey dey winch you directly come call you, come give you money, say, "Help me winch these people some more." You come decide to be part of them. How you take different from them? You guys dey socially aware of wetin dey happen. Be like say you dey think deep about Portable. Portable no dey think all those things. Now they tell you so. Now, what do you think for your pocket? Now they tell you so. Ah, Baba, the thing dey weird to me because, I mean, I understand the vibe of Portable and him crews and everything, but like, out of everybody wey you fit call, na the person wey you decide say you wan call be that. True. Then na to tell you the level of nonsense wey dey go on for that place. Actually, you know why? Make I tell you why. Actually, I feel like say I know why, because even all these Yoruba musicians wey dey popular in their own right, like all this thing like local Yoruba music, like Fuji or all this kind, those people dey winch all these people wey dey do politics. They dey curse them for their song. Eh, na. So they no fit, I know you no fit call person wey dey curse you for your song. You call person wey no fit curse you for his song now. So make it come, because those people normally, some of them too, they get the same vibe. Oh. No be say they don't get this vibe. Yeah. But say their own money go plenty, like e go full ground. But some of them they still get this vibe because once you pay them, you book them for show now, and they go come sing for you. Yes, so see, other times before e be these guys wey dey now, musicians wey dey collect money from politicians, they go sing for their rally or one thing. Like, we have always seen that, no be say na anything, no be new thing. Yeah, but now these guys just dey woke to a certain point where be like say they just dey aware. You no understand? They no dey totally driven by money. You no understand? So you know one thing I dey always think. So something happened like during that 2020 now. So you get guys wey you know, like guys wey maybe you respect this guy, like say, "Oh, na my guy." Maybe like person wey dey do music now, for example, for you now. But for me, like people dey do like videos and pictures. And that time I just get one, no be dislike, but e just dey uncomfortable for me. Say people actually dey wey like me now. So make person come meet me now, say make I come work with government. Maybe before that time I go think am say maybe e make sense. But now I no fit take it because, like, at the end of the day, I go dey with people for 4 years. Whether I agree with their principle or their wetin they do or not, whether people dey suffer or not people dey suffer. I feel like say if you dey that circle, if you dey, first of all, if you dey blinded to that thing. Second of all, be say wetin you wan do about am, na you be the president or na you be the governor. You understand? So I just think I say no, like this thing no be the better place where you go dedicate 4 years of your life to, because no matter how, because that time, why I remember this thing, say photographers that time, this thing now e dey more common with photographers. So like you get people wey you know, like bros wey for industry, like wey they like now they take pictures of these people. People dey curse those guys that time because say, "Ah, this bros, you dey support this kind government with this kind nonsense wey they dey do." Yeah. Next time now you go come with picture of one man wey dey raise him hand, raise him hand for what? You understand? Yeah. So anytime wey those guys post, these guys dey take pictures wey dey decent for the kind work wey they dey do. Yeah, yeah. But once they post picture like this, next thing I go just see for the comments, like people dey curse them. People just dey curse them, like say, "I don't understand how you lose your integrity. Dey work with these governments." That kind, especially after that EndSARS thing happen, people dey. I dey sure say for some time they go tell them, those people make dem not post again because that thing dey too much. I say. But because e dey very disappointing, but I think I later say they no fit do anything about that level. Like the only option wey they get na to resign. Me, oh, I know say me na, I get nonsense thinking sometimes. So, I fit resign if na me. Oh, me now, I fit resign. You understand? If that kind of thing, but I just feel like say if you dey the system, if you no dey see am as we no dey inside dey see am. So me now, to be honest, I don't care what anybody do with your own life. What you do with your life na your business. If you like, go support anybody. But the moment you drop dope jam, I'll sit dance. Watch your step, baby girl, watch your step, don't fuck, don't trip. Baby girl, don't trip. When I don smoke my bro, if you drop dope ass jam, bro, I'll sit dance. You know me say I like you, I like your jam. Yeah. Like I like artists, they like their personality join. No, I know if you say because you dey drop soft jam now, if you say when I see you, you could just be soft guy. No. No, but half of the people no dey think like that. And na why dem dey use these people as Na because say you no dey inside music. If you dey inside music, you go know say you fit dey do, you know, R. Kelly wey dey sing, "I believe I can fly." After everything, go piss for small children face. Oh God. No, make I tell you this story you don't know. Like, e just like this R. Kelly wey you talk now. You still get people till tomorrow wey go dey defend am. And no be say they go talk say na lie, they just dey frame am. You know say the girls dey defend am, the girls wey piss for their face. Some of them dey defend everything you dey talk. You dey even talk. But no, you know say if you don wash your head or they don brainwash you, that one dey. Me, I no dey talk these people. These people wey know, people wey you say, me and you now, we hear everything wey happen now. And next thing now, you go dey talk, I say, na because say na black man. If no be black man, how you take come to that stupid conclusion? No, from wetin they talk now. No, sometimes you no dey know finish now. Sometimes they dey really, sometimes they dey get them because they be black too. But R. Kelly own. No be because say if they black, man dey do nonsense. No, we know na R. Kelly own. We know say e dey piss for small children eye. You don't understand? Because R. Kelly even, oh, R. Kelly na nonsense guy, oh God. After e give me all those better jam, we get one R. Kelly song again, In the Closet. Ah, God. I love that jam. I don forget who give me this gist. If na my brother or somebody give me this gist one year, say, like, some of those things wey, na why maybe, like, you go see say, like, some, like, America now, they fit jail person with his song. Yeah, they fit use his song as, like, evidence just to find way to jail am. Because wetin the, I don't remember the conversation exactly, but wetin be the vibe be say, like, very weird thing, like, say they dey studio, like, and e dey instruct girls on wetin e wan make them dey do. Yeah. And as they do that thing, e dey look them and e dey compose music at that point. Like, say the producers wey dey there sef dey look themselves, say this fucking thing dey weird, but they no fit talk anything because wetin this guy dey do, e dey like juju. Because say something dey weird dey happen for your front like this, wey dey uncomfortable for everybody, but this guy dey boss jam or something like that. So everybody just keep quiet, allow am make e do e thing. So everybody don know from. So I don dey some weird studios too, to be honest. From studio wey be like say I dey, where they dey do drugs, where they dey do real life crack and the rest for my presence. Wey be like say I zone out. Like, you know when e dey so unbelievable to you at the time, say una just dey record music. I say I dey on so much high of my head, wey be like say I dey go. And I dey kpo at that moment too. In short, everybody for the studio dey kpo. Before I know, if you see the machinery and the tools wey they start to dey import in, you understand? Na incredible thing. People start to dey do crack and everything. So from that kind studio to studio wey be like say they just bring girls, make girls come just dey dance, make girls just dey shake yansh. Like, boys get different things wey they feel say they need at some point when they dey do this music thing. Some people want to get high as fuck, do drugs, and some people want just to see some weird things. Like, I don see when person go tell girl say, okay, so this na the craziest cruise. So at the time, I dey with this my guy, I no fit tell you name. I dey with this my guy, we dey always dey together well well. Then e get this other guy wey they call, like, a chairman. The guy na, like, older guy. The guy get some, na, like, from Delta State. The guy get some hotels and all this kind of shit. So anytime the guy come, the guy go take, like, couple of rooms and that kind of thing. And this my guy na an artist too, so I go dey there. The cruise now, na say, go tell this girl, this particular girl go bring, like, mostly, like, eight or seven girls come this room. You understand? So for this room now, whatever be your poison, if na cocaine, if na crack, if na whatever, e dey available for you. If na just weed you wan dey smoke, e dey available for you. But see, at some point when e get to like 12, 1, my guy go say make all the girls strip, and all the girls go fucking strip, bro. Like, everybody go fucking strip. I no dey joke. Only the girl wey bring them na no dey strip. Like, na that one be their pimp or wetin? Every single person go strip. And then, so inside the room now, na my guy, me, the chairman, guy, and something like bodyguard too. So na just us na dey inside. Immediately the girl strip, the bodyguard rush one girl once. Real life animalistic doings. True. I swear, na the funniest thing. The chairman guy just carry one of the girls enter inside bathroom. We dey there, guy, we dey do music still. What the fuck? I no fit concentrate. Which kind nonsense be that? Funniest cruise. Na the funniest cruise. And me at the time, I dey so broke. The only thing wey I want na just money. Na money carry me go there, but I see different other things. But as I get my money like this, you just waka. See, I don move ahead. And I move ahead because, not even because of say the cruise dey pain my eye. E actually no dey pain my eye. I just say I get another girl for another side wey I wan go meet. So as much as this is nice, I just get somebody else wey I already keep for another hotel. So I just move go. But I get incredible scene. And I don still go studio too, wey be like say, this my guy wey carry me go this particular place now, carry me go this other studio, and I think na this one no bad, so I fit talk, na like Lyric and I think Burna na dey the studio. Okay. And then they put like money everywhere for ground. Sure. Like, they just spread one key everywhere for the studio. If you enter the studio, you go just dey match money. Like, money just dey everywhere. Why? Just the cruise of the particular artist. Oh, maybe I never reach that. So I never attain that level. So Drake now, if you get one time, like, couple of years back now, Drake just say, like, when he dey record, he go dey somewhere with incense and these strawberries, and e get some things wey the guy want for the space when he dey record. Some people dey like that. Some people dey that freaky. So now one of the things wey I feel like say, like, you need dey one level of comfort for your life. Wey be say you dey fit dictate every single thing wey dey around you, like, to the T. So, for example, now, like, you get people wey be say when they wake up for morning, this one I know person like this. When they wake up for them, she get money, like, she get money, like, better money. So when she wake up for morning, e get number of, like, for their table, like, where they wan chop now, the number of apples wey dey, they get number. E get number of, like, if na five type of fruits dey dey the table, e get number and e get how you must arrange am. If she come and you no arrange am, she go just go back inside, call downstairs, say make they arrange that thing, make e dey like that. Like, e dey weird to me because I be like, no be just apple wey dey the table. But, like, so they, even if you face the wrong side, she fit come, use her hand turn am. That one get normal PTSD. That one no be just even about the money. But no, obviously, this person get this level, but, like, they control Oh, sorry, every OCD. Control every single thing. This person dey like that for every area because they control every single thing wey dey happen. That one get that Every single thing. And to me, I dey feel like I don think another time when I don notice this thing and this person level be this. I think I say, na this because this person get money. Because if you no get money, get some things wey you no fit do anything about. So just imagine, you get some, if you no get money and you still get that kind character, they go wish you. No, no. Sharp, sharp. No, no, no. See, some people now, they no go do am to that extreme extent wey be like say they fit control everything. For their level, they go control everything. Yeah, for their own side now. Yes. For their level where they dey, they go control everything. So this one, why I tell you say this one dey extreme, say even to you where you dey come their side, you need dey a particular way, because if you no dey that like that now, they no wan see you. Man thing house na so e be na, wetin you feel? Sure, na so. You guys dey in a certain way. Now I tell you say some people, they go do their thing for the level where they do exactly the way they want am. So you never see anything. For man thing house, they no want make you buy anything or do anything. Everything wey you want, dey inside. Just provide am for you. You no dey incredible. And me worry about, I don dey used to enter the street by myself, go to show, you be dog. By myself. You go hunt on your own. Omo, oh, come tell me say if I wan buy this, this, this. So if I wan buy, so if you say that kind thing now, if you wan buy something for that kind person space now, we go just tell you, make you tell person. We just say, so tell this guy what you want. They will buy everything wey you want. So me, I get my own trips wey I just wan keep on the low. I no need everybody to know say I dey go buy this, this, this. No, na. Sure. When I no be 2 years. So if I wan buy cream, I go take soapy now. If I wan buy my lotion now, I go just still need to tell you say I wan buy lotion. You say, "Ah, but we buy cream for you before yesterday." Na say, that na cream for body, this na cream for another thing. Say cream for wetin? I say, which kind question be all this one now? Now? When you ask me, I go buy my own cream. Okay, this kind boys, dem get cream, dem come still get baby oil. Why? Why? Because say they do different things now. No, they do different things. So baby oil na for soapy, normal cream na for normal cream. Normal baby oil wey they take dey wear. Okay, I think of another thing. You get one cream like that. I don't, no be cream, like oil or something. Like, they get one weird smell like that. So now that one I think say na baby oil. E dey white, e dey like oil, like e dey like oil like this. That one wey they put for baby hair when e dey like baby, when the hair dey curly. Like that one I say they call baby oil. I get thing go there just now. No, because I dey wonder say why they use baby oil dey. Go pikin. Why they? Now you mention baby oil. Now you say they use baby oil dey. You think go pikin? I did it. No worry. You know wetin be vabbing? No. You know wetin be vabbing, or maybe? Check wetin be vabbing. Vabbing. V A B I N. VABBING. Wait, where my phone sef? BBING, double B. Okay, vabbing. To put it simply, vabbing is just vagina dabbing. Basically, using vaginal juice as a perfume. Why you no dey use your mic? You know, I'm not even connecting mic. I forget. Connect your mic now. I don forget to connect him mic. Ah, maybe they forget. How you go dey forget your own mic? And you want to buy, sure. Only you na part of the show and you dey forget your mic. How you take? How you dey find out this nonsense? Nonsense. Why you do like that? I dey online now. I dey online and I no dey online. Sure. Why you do like that? Yuck. Who, I don't know whether na Erykah Badu, they say he release one perfume one time. Yes. Na pussy scent. What the fuck? Like she do perfume of her pussy scent. Like the actual fuck. Like, bro, it don't make sense. So you want make we dey fucking smell like fucking toto? People bought it though. Yeah, of course, people sold out. He say bought it. Of course, people bought it. People will be freaks. Fucking freaks. I don't, you see, you know how many toto I don carry my head go. No one don ever smell like strawberry cream pie. No one. So apparently, see, all the toto dey always smell. The best smelling toto still smell like wet dog. You don see wet dog before? You know when Molly don enter rain, don do leave her for. Molly na dog. They go put the dog picture. They talk about. Put the, when rain fucking beat that dog, leave that dog. That dog go dey smell near toto. Na the same two this thing. No. You come tell me say I don hear say you get one Wetin be no? Tablet or something wey you fit take. Like, e go give your toto which kind smell? I dey serious, no be joke o. Which kind smell go give am? Depend on the one wey you take now, like the flavor wey you take. After you take the thing, finish, the drug wear out. You go dey take am, if you be that kind of person, you go dey take am every day now. No, I no even talk of person too. I no tell you say your toto dey smell. I say normal, healthy, average toto, e no dey smell. See how this guy dey use energy dey talk. E no dey smell like strawberry. Neither like natural way. The natural smell of toto na wet cloth. Say something dey damp. That be the normal natural smell. Abi if another smell dey, make dem tell me. But that na the normal natural smell. So So Erykah Badu now she fucking, she dey weird. She fucking dey weird. 50 something years old toto. Hey God. Wey e go don dey like this, the two back go don dey turn like this. E go be like say something wan escape come outside. Dem must put flavours, sha. That one I know. Oh God. Dem no fit use me take play say dem no go put flavours. No, but the funny thing be say this one dey fucking weird because say I read one day say like for Japan, like na normal, like na adults, like all these adult industry level. Like say you fit, maybe one website dey now. I no be porn star or anything, no, but I fit sell, like if I be woman now, I fit sell my underwear for there. Like based on say one guy for one place wan smell am. So if you sell am, so dem fit even bid for your underwear. So I no dey surprised because people dey weird. Yes, na. I no dey surprised about Erykah Badu because Erykah Badu dey popular. So yes, na. So one guy, one place now, why she go? Oh, make I leave her sha, based on say she be legend. This guy na witch, abeg. Based on say she be legend, why I don't free her? No, because I know say Erykah, since me, I don know Erykah Badu. I don know her as one person wey dey weird. So I know say she dey weird too. I no dey shocked about anything. Because I know say maybe for future na she do. Na she I see video wey normal music video, the video wey dey go well, like better normal vibe, her kind voice and her kind song. She dey waka and next thing she start dey remove her clothes. Next thing, dey remove the next clothes, dey remove. I no know that thing na real because the way they stage the thing, e dey like say na person just dey like, e no dey too arranged. Like say e dey like music video wey dey plan everything. E like say she actually do that thing for real life. She just dey comot her clothes, comot her clothes. So naked no be anything for Erykah Badu na. See, she reach one place. I say they even arrest her say after the video. No be anything for one. Na person wey dey use im own toto dey do perfume. Wetin you feel say that kind one no dey fear anything na. Sure. That one go do shit juice for una sef. Oh. Person wey be like say before you know now, when you don travel go Yankee, you tell you say this na Erykah Badu perfume. You fit just buy am based on souvenir. You no buy am. Why? I no even dey buy. How many normal perfume I dey buy? If I come see say na, oh, Erykah Badu one I wan buy. You no wan dey smell the toto. No, abeg. Toto go dey smell like apple. She don mature when I dey like secondary school. So why you expect say she go dey attractive to me? Ah, she not attractive to young people, sha. No, but she be attractive woman. She be attractive, but to me, like at my age, no now. She don be mama sef when I dey secondary school already. Abeg, tell us wetin be verbing before they go arrest me. You don tell me wetin be verbing, but I dey fucking weird. No, make you talk am with the mic. Vabbing is just vagina dabbing. Come again. I say vabbing is just vagina dabbing. Basically using vaginal juice as a perfume. You go put am for your neck here and you go put am for here. Why? And they say why? Abeg, read why. Read why. It's long been claimed that scent is a big part of our attraction. So people have been dabbing their vaginal fluid onto all places they would usually put perfume. Yes, on their wrist, neck, and behind their ears. They say it's a big part of attraction. Attract gini. Say when you go, like as you hug the person, now you come smell the toto. Oh, 1982. Calabar. This toto was made in Calabar. What the hell? 1982. It was made by the Ofiagbon community. Oh my God. Na, because I hate this guy. Because why is it that Calabar you mentioned? Because if no be say dem wan dey test am like wine, I no see wetin be the madness wey make girls feel say you go rub your nonsense toto wey don already dey smell that bad for your neck. See, if I perceive toto for anybody neck, I go spit for your eye. I go spit for your eye like cobra. See, I go go hug one girl now, I perceive toto. But e go dey confusing to you because you no go understand wetin dey smell. Eh? If I confuse, I go ask am, "What be this? Why your neck dey smell nyash?" No, you go talk and say, "Why e dey smell like wet cloth?" Na wetin you go talk be that. And I no understand anything. I no dey surprised at the same time. E dey weird to me, but I no dey surprised because wetin be this guy name? That guy wey dey ask people say, "What car are you driving?" for TikTok. Yeah. "Hey, what work do you do?" That kind. "I like your nice car." So Daniel Mark, na him name be that. So e get one segment wey e dey do, like, e dey bring people wey dey. I don see am like two times for Snapchat. Like, so people wey dey do like OnlyFans, like people wey dey do adult content basically. So you go just bring them from the talk. The two girls wey e don bring, bro, the nonsense things wey they talk, e no even make sense to me. And how people dey run this package? Girls wey dey adult content, they no dey twisted. Na dey follow all those ones. Like, so I say, wait, which one? Say wetin be the weirdest request wey the girl don get for like OnlyFans or something like that. The girl say whether person ask for like extremely specific things, oh, like whether the girl say the person pay like $20,000 or something like that for something wey dey weird. Maybe, for example, na say make the girl dey on her period. After she dey on her period, make she wear one maybe color of pants. Weird things. Make she wear one color of pants for like a whole day. Make she put am for like extreme description, like e dey vivid like this. Na you mean see person dey pay $20,000 for be this? For what? Like, wetin I wan use am do? I wan use am do blood money or wetin? I swear, as the person dey talk, if say na Nigeria before, na No, na white people. So like, e just dey na fetish. E just dey weird to me. 'Cause in my mind, I come think am say, What the fuck? Wetin I wan use am do? You go smell am, or you go keep am, you go frame am, or which one? I no understand. No, that guy. Because normally now, you know say, Ma tell you, that kind person must dey extreme. Ma tell you, that kind person go do. Just imagine, this na wetin that kind person go do. E go soak am for inside hot tea. Lipton tea. Guy, no talk am again, abeg. Yuck. Go dey drink am. What the fuck? You know say all these slave and masters, all these doings, like, for example now, the mistress now go tell the sub, say today, make e wear wife pants go work. Oh, the dominatrix. Go tell her make e wear wife pants go work. The Calabar dog go fucking wear wife pants. Truly, truly. Wetin Calabar do this guy today? Go fucking wear wife pants go work. Truly, truly. Like real life. After e come back, e go snap himself. Go say, do the assignment. Go dey very happy. If you ask me, I'd say no. No worry. So, for one YouTube channel, like that YouTube channel, na one of the dopest YouTube channel I don see for my life. And na based on the guy, the kind content wey the guy dey bring. Like, e dey too real. Na why I say na one of the dopest. So anybody wey like that kind of content, like, the guy dey bring. Not to preach any podcast. No, no be that kind. No be podcast. Any, no, not to preach. The guy dey preach. So this guy now, so na this guy, like, e dey help people, like people wey get addiction, people wey dey into drugs, people wey dey into prostitution. So e dey bring them come, like, You like this thing, eh? You like this guy, eh? Hold on, tell me of this guy before. Soft white underbelly. When me and you dey talk one time. Yeah. So this guy now, wait. Na then you take like that porn star now. Which porn star? That porn star wey we call, before we call say make we bring porn star. Na this guy give you idea of liking porn star now. This particular page. He no give me any idea to like porn star. No be this page now you see where you just where they interview porn star and drug addict and Yes, na, but no give me any idea. He give you idea make you like porn star. He no give me idea make I like porn star or anything. Wait. Maybe you take like that porn star. Calm down, make I talk wetin I wan talk first. Calm down, make I talk wetin I wan talk first. So he bring one lady wey she dey do. You say we don talk about massage for the podcast before. So he bring one lady wey dey do massage. Na wetin they do for the place be that. So they come dey talk now. So I no too understand the talk like for like first 10 minutes. So lady come talk say, oh, they dey close down where they dey operate. So I come say, massage, they dey close down where una dey operate. So that's I no get the drift first. So later na the lady come like come dey expatiate on top the matter, say, oh, no be just massage like that. Say na like you dey basically give like sexual favors, basically. Na wetin the place dey for, but you just dey call am massage at the end of the day. So she come talk about one guy wey dey come, say white guy, say the guy na obviously na corporate America him dey work, maybe like na I don't know which kind of work, you no talk him work. So this guy dey come with him tools. Normally, he dey go massage parlor, so he go carry briefcase come. You go think say na like he dey come from work. No, na say na him tools dey inside. So, and he dey specific about wetin he wants, like say how you want make he treat am. Say to her when she just reach, when she just start that kind of work, like the thing dey weird to her, like, ah, why this guy dey pay for this kind thing? Like something wey you fit, like you get that kind of money, you fit actually just dey go pay ashawo make she do that kind thing for you. But she dey come, e dey come that say that guy, anytime wey the guy just show, like everybody knows everything, everywhere don soft. Anybody wey the guy call, make it, so sometimes e dey even get weird requests. If he say, oh, you want make five people dey do certain things around at a time. I come say, wait though, person will just sit down like e no get entertainment for their life again. Now they say, okay, oh, that place wey they do massage like this, okay, I will go there now. Because she say normally, like she say why that business dey thrive, be say obviously money na money fit change plenty people mind on wetin you think say you no fit do sef. Yeah, of course. Say money go just change your mind, like you go do that thing wey you think say you no fit do. Of course. So she say once you reach there now, whether I don't know how they dey pay them, but like maybe wetin they dey earn every month, like maybe $1,000 per month. But she say if that guy come maybe once that week, if you earn four times of wetin you dey earn for that place in a month, in one day, so nobody go tell you say make you adjust if you dey that kind of place. Say make you adjust to the way wey they take dey run things. But I just dey think and say how I go get money and na weird things na I go just dey use my mind dey think of. Na because for Nigeria, in as much as Nigeria na crazy place, they dey condition our mind for all these kind things. All these kind things na absurd things. Like No, people dey do am for here. See, I fit still tell you say people dey do am, no be in large number, and no be in the extreme. No be in the extreme, extreme. Those people, they go go where your mind no fit even fathom. Nigerian people, they must always get safe. They no fit go that extreme. Yeah, because half of the things wey dey happen for there, if you na Nigeria, e go dey fetish. Yes. Wait, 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 wait. E go dey fetish. Wait, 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 wait. You know say Andrew Schulz talk, Andrew Schulz talk that thing say, I don't know, for Nigeria too sef, if you dey Nigeria, if you fit just dey scroll your normal Instagram, you go see the Andrew Tate, you go see content just like that. Something to the algorithm from that Romania where they dey. I dey tell you, those guys, they do something to the algorithm of You know say in America e dey. Na Romania. Na when Andrew Schulz talk this thing, now I realize, because they talk am for their podcast. Now I realize, wait, oh, actually, you don't, because you don't hear wetin they talk. Say, you know, you talk about Europe, you know, you talk about US. I no know say na Romania the guy dey before. That kind guy with you, this way they dey talk, wey they always dey form. You get one wey he talk. Wey I see na yesterday. Wey they talk say if your girl dey go anywhere, I mean the baseline of the thing wey they talk makes sense. Like the point. No, that guy dey make sense. The point makes sense, but the way they talk am, like they talk am like say the person wey you talk about na him slave. I tell you, that guy dey make sense because some of all these people wey you dey talk with, you get one of those boys wey you dey talk with, that one white guy like that. Adin Ross guy, XQ one thing. They talk say you and your girl dey house, people break into una house. I don't know how American people take dey think this kind thing, no. Say they come break into una house. They come say who go go down? Go down how? Who go go check who break into the house? Okay. They dey even feel say they dey up for debate. No, you no dey up for debate now. I don't know how those guys take grow up, oh. When Andrew Tate dey talk the thing, say na him must go down. Say na the man. Unless say your woman na MMA champion. Tell me, if your woman na MMA champion, they break into the house. Na two of una dey go down. Should not be say only your woman dey go down. Yeah. Say where they sup? Shoo. Oh. This guy, you go just make everything sound funny. The guy, the Twitch guy say nobody dey go down. They go call police. You mumu. If you say they go call police, you mumu. Person wey break into una house, e dey downstairs. You feel say na only downstairs e go dey? Yeah. Wetin dey downstairs? No be kitchen, all those kind things. The better things no be room e dey. Upstairs, e go still come up. E go come up. Shoo. Like e dey up for debate. Na so Andrew Tate talk again say 10 guys run up on you and your girl. Who dey do the fighting? These guys see one. You say two of them. Say, once you put the thing up for debate. What do you say your girl want to? Say they run up of two of them. Ma show you one video of when one guy dey waka with the girl, and one guy come outside, start to dey take the guy, even carry gun about to shoot the guy. If you see the shele where he get dey run, The girl just dey shele, dey shele, dey shele. Even me, I feel bad sef. I feel say the girl suppose be stand. Stand say wetin now? Make she save herself first now. So Andrew Tate dey actually make sense from e dey talk the thing from. E get how you dey talk, like, e dey aggressive and all that, but e dey talk normal things wey be like say we from this part of the world, e no dey strange to us. E no dey strange. Everything wey e don talk na almost wetin dey happen for this our side of the world too. And you know say e no dey America, so trans this and those things no go dey make the most 100 sense the way e no make 100 sense to us here too. So na the talk so now the guy dey make sense o, although dey talk am like Chris. We don talk one thing wey you know that thing, we don ask that question before. Say like say if you and person dey now, people you see people wey dey chance people now. Say wetin you suppose do. Say when you tell him girl make e shut up. Say the girl no shut up. Next person wey dey their front like this, they They fucking say they knock the girl out, knock the guy out. Knock the girl and the guy out. Say and this guy na kickboxing champion. He dey tell him girl make e shut up. And you wey you no be kickboxing anything. Na so mumu people dey do. Na mumu people go feel say na to dey jump. No, no. See, if something happen, me I go just say how far na bros, wetin dey happen? But normally you don see the kind people wey dey. Guy, e get the kind settings where the boys go come with. I no go talk anything. You go just pray and say calm down o. Sure, wetin This one, they no dey, or e dey like make normal guys wey you just see all of them, they be like maybe for Nigeria now, SARS. Wey you see, they say they hold gun. You come dey say they no fit do you anything, no fit hold gun. You come dey shout for their head. Say how far, like wetin. I mean, I know say some people get that kind of confidence, so but make that confidence no come keep person. That na mumu confidence for this No, life, some people get that. See, for when this we life, dey, you gats always dey right. No, you get some people wey you go get confidence with. Like sometimes you get some police wey you know say they no fit do anything. So you fit get that kind of mumu confidence for them. No, they tell you, you gats get the right confidence. No go get the wrong one. Because you go get mumu confidence for some people, You go place, they just die. They go bust your eye. Sure, you go just die. I'm sorry for you. Your life go go. They go take am. Guy, you gats always know when to do this and when to do that too. If you go feel say na everywhere you want to knack your chest, see, they'll cut your neck. See, they'll stab your eye. I dey tell you. This podcast does not condone violence. Because you don dey paint vivid picture like this. Andrew Tate, eh? So wetin I know, me I no understand na how they take dey break into everybody feed. Now they tell you, those guys, they do something, so they I hack don't the know system. How did they break into every single person. Like, my conspiracy theory na say from that Romania where they did the fucking They don dey hack the system. Facebook. I don't know. I don't You know feel say like Kelly Kelly wan do show. Which Kelly Kelly? Kelly. Oh, they dance. As I do this thing now, Bad so you go Kelly. Put me and the music. As I do this now. Kelly, black, bad Kelly. Ah, wetin, wetin. She dey do show now. They say na 100K to go. No, that one na mumu gist, abeg. They say na 100K to go. You no go. Go do wetin? You go see how they do that dance now. I remember when I just come Lagos that time, or I still dey Abuja that time, when Coupe Boys dey trend. Ah, na this exact thing that they tell me make I tell some people. When they bring Coupe Boys come Nigeria, and people go. I dey wonder say wetin dey happen. But they say people no turn up like that too. Or at least the picture video me I see na club, so you no go know whether people turn up. If you be say everybody just dey the club already. They say for the show where they do, they say people no too turn up. Cause why you wan go see them? That na the thing. Wetin I dey come Like, see you for? So now if musician do show now, they fit bring comedian come, they fit bring, wetin they call am? They fit bring other artists come join body, and then they go bring themselves. Wetin Coupe Boys go bring join body? Kelly Kelly come, Kelly Kelly go do this thing for you. Then they fit put Then after I they do fit that project this thing for screen. Maybe they watch am for the screen. Then after she do that thing finish, nah, I gotta think of the next thing where she go do. Ah, she go get fuck some people. Ah, this guy, I beg. Na the only thing wey I fit think of, because Abeg. I tell you, na go Nothing else. Me go pay my 100K come see you, Kelly Kelly, and you do that your TikTok video for 1 minute finish. What's next? You suck prick o. Oh, Because me, I go ask your manager o. I go ask your manager real quick. I say, shoot, after this dance, another thing dey, serve yourself buffet. Or wetin dey join? Or dem go give me one souvenir of one, My God. of one small influencer. I hate this guy. You know, something. Nonsense you dey think for your head like this. No, no. I just dey think, I say, if I actually pay my 100,000, because, see, Burna Boy, Wizkid, Davido, Asake, all of them, all of them for one show, no reach 50,000. No, no, not true. If you put all them, it depends on the show. No be show wey we dey go every December for here. This guy, you know say you no dey Lagos. You dey go show. 20K. E no reach 50K. Shu, you go see all of them. Davido show wey bring Wizkid come, where everybody So, like, e bring plenty artists come. Shu, plus him, where he use Wizkid take do the surprise, abi who that time? How much for that ticket? E no reach 10,000. Shu. It's only all this big VIP. Yes. Oh, okay, now when you wan get table, true. The normal average ticket. Average 30K. This one, the average ticket na 100,000. And you even stay at front sef, and you see them well with that 30K. You fit even jump on stage sef. Kelly Kelly say e dey come, say dem pay am 100. No be him talk the 100K, na the person wey dey organize the show. I no wan know. Na be say after Kelly Kelly don do that dance finish, dem go carry us go one room o. Give me like how many minutes? I no need much. 35 minutes is okay for me. I do von, von, von. I carry my go, I smoke. As I dey go, say no. I drop my go back, I go von, von, von again. Yes, so Kelly Kelly dey craze. People wey get problem for Nigeria. People dey wey never do things. People dey wey wan do that, do this. The funny thing to me be say, na how person just sit down think say na that thing na good idea. Like, I sit down for my house like this, I feel like say, oh, this thing go actually The boy wey dey do the show, you put him face for this thing. The boy wey dey do the show, he put ring for nose. If you say he don get sense, if you say he don get bright idea. No, na. I feel like say this thing there, if you look at one side, it kind of makes sense, but social media no dey work like real life. Bro, Social media no dey work like real life. Unless say the only one wey I go even take, wey I go manage, last but not the least, wey dem no fit negotiate. As I dey watch Kelly Kelly, dem go allow us to pee. Or something just gats join o. Wait. Stipulation just gats dey. Make I give you one now. So for, I don't know which year, but na like, e go don reach almost 10 years wey Kim Kardashian come Nigeria. Yeah. Dem bring Kim Kardashian come Nigeria. Wetin Kim, it's like one video of three small boys wey I see yesterday. So the guy dey interview the small boys. So he come say, whether dem talk about Kim Kardashian. So one of the boys know Kim Kardashian. So the three boys come, the two of the other boys no know Kim Kardashian. So dem come say, wetin she dey do? Is she a musician or what? She was like, ah, it's hard to explain, but she's just popular. The guy no know wetin Kim Kardashian dey do. And then the guy come say, ah, one of the boys come say, ah, but you cannot just be selling her to us without telling us what she does. The man come say, I'm not selling anything to you. Like, normally, just dey very funny. The way But no be na Kim Kardashian na Wait, first 2 years, 3 years Kim Kardashian na Kim Kardashian na full mogul, na No, no, obviously, I say like 10 years ago, this show fit be like 10 years ago. Now, this one wey I talk na recent thing, no. Like, even now, like, yes, people wey no know say she get business or all these things wey she do. No, small boys, I no expect, you expect your pikin to know Kim Kardashian. Hold on, hold on, no where I dey go be that. Na 1, 2, 3, A, B, C. So, wetin I dey talk say now, imagine say Kim Kardashian. Swiping, no swiping. Funny enough, as at that time wey dem say Kim Kardashian no dey, wetin she dey do? Obviously, reality show na job. If people no understand, and dem dey run that thing season to season. Na job, na work. Like, she be reality star. Na wetin you just talk be that. Now people, she dey come Nigeria now, and then dem bring her come Nigeria, and people dey say, how you go pay that kind of money for Kim Kardashian? I don't know, I don't remember the amount of money. I fit check online for the amount. Ridiculous amount of money wey dem pay for I understand Kim own. for Kim Kardashian to come Nigeria. Yeah. To bring her come. Yes, now. You go pay a block to bring her come. Na Kim we dey talk about to show. Kim. That one, you can learn things from her now. From where? You cannot learn things from Kelly. She will bring her makeup. She's not bringing anything. No, not now, not now. Like 10 years ago. See, 10 years ago, sef, Kim Kardashian no be, Kim Kardashian break the internet with real doings of say after sex tape, no be sex tape, na survive am o. She start to dey really do other things. She infiltrate the internet where she be person wey dem go study, no be even joke. No, so e dey like, as you be artist now, you know say person fit pay you for appearance. So you no dey sing for there, no dey do anything. You just show. Na appearance, you just come now. Appearance, you just come now, and na just to show face. Na just appearance, and then maybe she go do for 1 hour, 2 hours. She go do meet and greet or something like that. Na my own points be that, 'cause at the end of the day, no, the bringing of Kelly too na for appearance normally. No be say I no know. I know say na just for, like, appearance too. Na no be say So I don't see. I don't feel like say na bad idea. Just be say you dey advertise show as Kelly as the headliner of the show, as wetin na. No, where the thing take mumu na say you dey bring only Kelly. If you dey bring person like Kelly, you gats bring some other people come. Yes, na you go say show. This show dey now, we dey bring this show na maybe music concert or wetin you wan call am, but special guest Kelly. Makes sense. That one. But you dey use, you just dey use only Kelly. You just say you bring only fucking Kelly. That I feel like say wait, that yansh too small to just, e too small. And yansh need to big pass o, e need to shake pass o, e need to soft pass o. Before I hate this guy. Before you go bring only her, say you dey carry her come, make e come be show where somebody wan go. Guy, show. No, but omo, na the somebody come say na TikTok boys go go. I say, who give them 100,000 to pay for show? Show 100,000 na 5,000. No, but the truth be say, I go pay 100,000 for show. Wey I don't know, sha. Maybe I know. Maybe because I no understand the Kelly obsession, sha. No, no be obsession. Just like the way the girl take dey shake yansh. It's very nice. It's wonderful. But don't go. Don't be deceived. E no pass so. Na for TikTok we take like am, so we dey scroll, dey go. You see this one, dem dey do this thing. You see this one, dem dey do this nonsense dance wey no sweet. You see this one, dem dey do this. Next thing you see Kelly. 100,000 to go and see Jemena. You fit pay 100,000 to see Jemena. Jemena. Yeah, but I mean, Jemena, she's doing the same thing that Kelly is doing. No, different things o. They are not the same class. Don't disrespect Jemina here. This guy don't want to disrespect Jemina. Jemina don dey give us content since how many years? Even though I don't like her content. If na for content wise, yes. But even apart from that one sef, Jemina like this for me. Ha. If I talk my truth, una, ha. Na wetin? Ha. Abeg o. Make I no go find us for this podcast. I no fit dey talk all these things o. I get things to talk o. Ha. Talk your mind now. Who arrest you? Abeg o. No be Jemina wey dem just bring news say e one thing, one thing, say one guy dey whip am, say where. That one na normal social media news. E no dey new. Now dey talk so now. So if you get chance to, why you wan bring am make come do meet and greet where you fit whip? I don't understand wetin you dey talk. Okay, let it sink in. This guy, this guy. Let it fucking sink in, my brother. No, me, I just dey tell you, see, no, you dey disrespect Jemina. Jemina don dey industry for how many years? You know how many people she don influence for? When Kelly just come, wey she wan dey, yes, I don give Jemina money to influence for me. You get, make I tell you something. Half of the time, if I don see Jemina content, I know say na the artist wey. And to be honest, I agree with you, Temi. You no fit put Jemina and Kelly Kelly for the same class. Kelly Kelly na only one yansh she dey show, only one side of yansh. Yes o. Na only that yansh na she dey show. Jemina dey lie down for grass. Jemina dey carry firewood for her head, dey shake yansh. Jemina dey drive, dey shake yansh. Oh God. Na you talk say e get different flavour. Say they go do am for kitchen, do am for. So, but na the same thing. So you no fit compare Jemina and this Kelly Kelly. Kelly Kelly still get one backdrop. She never change her backdrop since. That backdrop. Yes, na that backdrop wey get shoe. Kelly Kelly no fit change that backdrop. Well, she fit change am, but I mean, when she see say the engagement don dey drop, she go change the backdrop. You go see. Kelly Kelly no go change that backdrop. Kelly Kelly know say her yansh na be the content. You know say na thirsty people dey that place. Thirsty people no care about backdrop. If you see, if you like, make e be I serve the devil. Na im dey there. As long as they do that, people uncle go still dey there. So one of the things wey I just know be say everybody go get your own doings regardless of whatever. Na Kelly Kelly time. How to be Kelly Kelly time? Kelly Kelly just go viral with one video. Jemina na household name. No, you no understand wetin I dey talk. Na Kelly Kelly time based on If you still go her page, which day I come across her video again, I say, this guy see the trend. I come across her video for TikTok. No, now she go get followers for TikTok wey go dey comment na default. So if you go now, you shake your yansh like that, you go get followers for TikTok. Well, good thing say I no fit shake my yansh. Another form of art. No, they go do damn. You know, wait. If you see one yansh shaking video now from 5 years ago, you go look and say, ah, I remember this yansh shaking. Yes, oh, omo, that year. No, I no dey feel like that. So, but music, I make I hear one song wey I never hear for a while now, wey Burna Boy sing. Ah, you go be like, ah, this guy bad though. Even for that year, see this kind of song wey this guy dey sing. Man, give instance now. Man say one time now, at one point of your life, something dey go on. You come see one Jemena video wey you watch. As you watch am like this, the thing dey, the yansh shaking no just dey normal. E come dey funny. You come just laugh, you and your guys, ah, laugh. Some fucking years later, now you see that same video. You no fit laugh again, say, ah, this thing funny that year. Ah, that time na rough time o. If you still draw fucking memories to your mind, guy, no dey talk this thing like say, sure, this guy, no worry. I no, me, I no dey. No worry. Now when you just sign one of all these girls wey dey shake yansh to your King and Johnson's production. Oh, or maybe na King and Johnson, abi? Na King and Johnson. I dey your side, you dey ask Omebi. King and Johnson. No, na what dey sure. I no wan dey sure for you. I wan dey sure for Omebi. King and Johnson. Na Johnson. No, where you put C D S na? You go born. King and Johnson's and Sons. You don put Johnson's. You come put and Sons again. This guy, I beg. Me, I know. I understand na content, but bruh, I beg. Me, they carry their this thing. I no dey wish anybody content. Anybody wey dey doing content, na him level be that. I should talk like say, e no dey easy. Oh, you've seen it before? Yeah, I said your page. This na be the video of the day. No be video of the day. This na fucking the video of the day, man. This na video of the day. I need to hear am well. Temi, you no dey with beers for here. You be like one, you be like one fly. See this picture, Temi be like one fly. E be like they about to take off into the air. This guy really serious. Watch the video where they show you. Na nonsense person. You don't even dey watch the video. Oh my God! They go kill me for this life, man. Go. Shoot. Tell me where is your life? Where I dey that time? Where I dey when you want to end your life? So where I dey that time? Oh my God! But see, they tell me you watch something, they do anyhow. Click on the video, like click the video. Click the video. You don do full, so if you actually pause am. Tell me you wan jump. No! You wan jump. What you wan kill yourself? You don dey watch the film, make you finish watch the film, make you comment at the end. This guy na amazing guy. See, this na round of applause for you, man. You wan kill me for this one. See, oh my God. Wetin this video dey about? Wetin dey about? Na sexual violence now. Against man. Why you do am? Na just your own personal doing, sabi person say make you do am. No, like, na short film now, like. Na job. Abi na just your own job? No, which kind job? I do am on my own. Oh, okay. Now all this, na the kind short films wey you start with before you come dey make all these ones now. Yeah, yeah. I dey tell you. Thank God say you grow. Sometimes I grow. Thank God say you grow. I don't know where you go reach now, but that person you dey buy am better cold Limca. Make I tell you see happen around that time. That time I no get. That time I no get like. I said I don't know whether I don finish serve that time or I still dey serve that time. But I no get like people wey now if I fit call people say how far, I wan make you like act stuff. But I need submit this thing for like one application or something like that, yeah. And I don write the script, I don write everything, but I no see person wey go act this thing because like when I dey explain wetin everybody go do, people dey like some people dey no dey give me the energy wey I try put out. I just think I wan dey say, oh man, I go just do this thing myself, I beg, because I no wan act, I no even wan show for like half of the things. I know. Half of the things wey I dey do, you no even dey see me for there sef. You no know say na me do am. So I no wan dey the from that time sef. I don already dey like that. So I no wan dey the screen, but I just can say no way. I say no way. Like I just say I will act this thing myself. I just carry one. I just carry. I do this thing for like 3 days. So the first day I carry one of my guys go. Like that guy dey secondary school that time. So when I like the guy na old guy, but maybe I no go school early or something like that. But so the guy just correct guy. I just carry am go say make he. The guy, so this is exactly where you talk when I try to climb the bridge. The guy he wan drop camera, start dey pursue me because he say I wan jump. I say I no fit jump, and I just dey. I thought maybe dey record something. But the thing dey very funny. Na actually be say show you wan commit suicide. You wan chop enter inside the river. And this thing na bridge o, the thing dey deep die. So even the guy no dey comfortable. Like I wish I fit get, I still fit get the clip. Make I show you the actual clip. You go hear the guy voice from because I no use the camera audio. I just like do the voiceover on top the video. The guy no believe him eye because he be like say, guy, this thing don dey too risky for my liking. Yeah. Like he just tell me say make I stop. To me dey form Tom Cruise. Yes, na Tom, I dey do my own stunts. Yeah, me dey form Tom Cruise. I dey do my own. Tell her say what you want. The funniest thing, make I tell you the funniest thing. Wetin I wan do for that video na to climb that bridge, stay for the edge of the bridge. But that guy no go gree me because like say he no dey comfortable. Abeg, say make we just dey go. But that na the funniest thing. As in you, oh my goodness, to me, you no go kill me. Say I no kill you. Jesus Christ, that thing dey incredibly funny. Why dey I don't know why e dey funny to you. Like, oh my God. Na because na me e dey funny to you. Yes, na. Like, because you know say I no fit do that kind thing again. No, not because I, like the whole thing. Play am again now. You mean to say why you say play am again? So you know how many times I don watch that thing for my life. You go see how funny that thing is. Play am again. I don watch that video. Nothing less than. Or should I take my life? Oh, the world know I was molested by two women. This guy. I fit talk, I say, if he give you any random thing, you go just make am sound weird. Oh my God. Oh my God, they raped me. Oh. Temi, you be wonderful guy. See, round of applause for Temidayo. Round of applause. You dey kpai me every time. If I no kpai you, wetin I go come do? Sure. On that note, as Temi being Tom Cruise, aka Ibadan Tom Cruise, wey dey do him own stunts like jump enter inside canal. Well, that we have come to the end of this podcast. Tammy, please, where's my phone? Please give me. Don't forget to like, subscribe. I want to call out the WhatsApp group number. For people that are watching on YouTube, the number is already on the screen. And for those listening, the WhatsApp number to join the WhatsApp group is 0901 687 3289. Again, the number is 0901 687 3289. Thank you for listening, and we'll catch up with you again next week. Make sure say she want banana. Shut it down, low, go down. I'ma get it, go down, go down. Oh, yeah, go down low, baby.